Y un feliz feliz dia, un feliz djamarsa, un y tur deseando bo tur cos bon. Nos ta cu otro Cayente di Wega atrobe cu invitadonan y tambe topiconan hopi interesante. Cuminsando awe nos ta bay conversa cu e prome dama yu di Corsou cu lo bay forma parti di e liga profesional di baseball pa dama aya na Merca. Ta papia aki di Taima Maximiliana. Nos ta conversa cu ne un beki riba e hecho cu el a keda di draft Den e promé rònt di e draft ofisial pa loke ta trata e liga aki i kiko ta su aspirashonnan pa ku e liga aki i tambe obiamente kiko ta sigui p'e komo studiante atleta praktikando e deporte di sòftbòl. Huntu ku esaki tambe nos ta bai tira un bista riba ainda nos selekshon paso e plataforma SofaScore a emití un ekipo ideal pa loke ta trata e klasifikashon pa mundial di e zona di Concacaf i obiamente tin Kuater futbolista di Kòrsou den e ekipo ideal aki. Mientras pa nos amigunan di NFL tambe nos ta bai tira un bista awe riba e mundu di NFL ku ta interesante. Sigur di e fin di siman aki Shedeur Sanders, manera nan ta bisa na ingles, a sera boka di e hatersnan. Bo tin e ekipo di Cowboys ku un tremendo viktoria, comeback win riba e ekipo di riba e kampionnan di Eagles. Nos ta papia tambe di e ekipo di e ekipo di Patriots ku ta bek komo un di ekiponan prinsipal. Tur esaki nos ta bai tira un bista pa bo riba dje den otro edishon di Den Kayente di Wega. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, Cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432, 3000. Banco di Caribe. Bo sa kuantu kilometer m'a kore pa mi registrá mi mes? Por fabor, inskribí mi na Mi Kas Awor, no, por fabor. Lag'é inskribí na Mi Kas Awor, no. No hasi kos di mal ehèmpel. Ami mes no por inskribí bo na Mi Kas Awor. Abo mes tin ku registrá na mikasawor punto com i kompletá e formulario masha fásil. Nos ta bek den e programa. Manera mi bisa bo awe nos ta bai tin topiconan interesante pa nos trata den e programa. Anto, obviamente un di esnan cu siman pasa sigur tabata algo hopi alentador, ba, tabata hecho cu Taima Maximiliana a bira e prome dama yu di Corsou pa bai cu ta bai keda di draft di bai hunga den e liga profesional di beisbol di dama. Huntu ku nos, nos tin direktamente for di Merka, nos tin Taima huntu ku nos. Taima, felis dia, kon ku sta? Bon dia, bon dia, felis mainta. Na promé lugá, pabien ku e hecho ku bo a keda di draft, anto mind you, bo a keda di draft haltu entre e top hungadónan den e draft pa e liga profeshonal. Kon bo mes ta sinti bo despues di a keda di draft pa e liga aki? Bon ya, souiso e ta algu ku mi tabata mira for di promé. Ora mi a partisipá na e tryoutnan mi tabata mira kon mi lo tin un chèns pa wòrdu di draft den e promé rònt. Dus ora esei a sosodé e tabata algu manera un relief, anto mi tabata hopi kontentu. Sigur, sigur. Taima, Papiando di e tryout, nos a papia ora bo a hasi e tryout, bo tabata hopi kontentu kon bo tryout a bai. Despues di e tryout nan a kontaktá bo, ta tin algun hendenan di e liga a reach out serka bo? Bon ya, nos tin òf nan mes tin manera un Social media director, anto esey ta mane ta manda mail pa bo, nan mes ta guia bo, yuda bo, anto aparte di esey mi tabatin par di coachnan cu tabata inana mes cu tabata hopi impressed cu mi cu mi performance. Sigur. Awor aki bosan ta bay cuminsa e liga otro aña cu algun ekipo abo keda di draft pa Los Angeles. Kiko ta e plannan ku nan a pone riba papel awoki pa ku awoki te ora ku e liga kuminsá? Despues di e draft nan a kontak nos i nan a laga sa ku nan mes ta bai sigui ku e proseso i nan no a ègt duna nos instrukshon di kiko nos mester hasi awor aki, pero souiso keda train, anto nan a kambia e fecha di e season mes ku tabata den pa start den mei, pero awor aki nan a but'é pa augustus. Ok. Bo ta bo den e team di LA, bo ta den un un team ku dos nomber prominente di beisbòl di dama ku un di e pitchernan un ki konsiderá e mihó pitcher di beisbòl di dama, un veterano di 35 aña, pero huntu kuné bo tin un nòmber hopi konosí, sigur den esnan ku ta sigui Little League World Series, ta Mo'ne Davis. Mo'ne Davis, bo ta tin kontakto ku un di nan òf ainda òf na tryout posiblemente? Bo a papia ku nan kaba? Si, e lastu dia di e tryout ku nos a bai hunga na Washington National Stadium, mi tabata kanando pareu pareu ku Mo'ne Davis i einan nos a tene un kombersashon kaminda e ta konta mi kon tur dia nan ta kon komo un hende manera Mo'ne Davis. Anto ya, e e konekshon ku nos tabata tin tambe tabata algu hopi leuk pa mi. Anto awor aki ku nos ta den mesun team tambe, mi ta spera pa nos por bira bon teammates ku otro. Sigur. Taima, nan a draft bo komo shortstop, pero nos sa ku bo ta hopi versátil, bo hunga mas kaminda. Unda lo bo sinti bo mas konfortabel bai hunga pa beisbòl? Pasobra kos ta otro i nan por ta ku sòftbòl òf pa abo e ta mesun kos, hunga shortstop den beisbòl i sòftbòl? E no ta mesun kos pasobra e mi e distansia ta hopi otro for di sòftbòl, pero mi tin un Braso ku mi ta konfia ke mi por hunga asta tersera base i asta un right handed pitcher. Sigur. Awor, nos ta papiando aki sèk di beisbòl, pero Taima ultimo tempu sigur bo a bai Merka, bai sigui bo karera komo studiante atleta, bo ta hungando sòftbòl. E preparashon, kon bo ta bai hasi? Kiko bo ta bai hasi algu diferente den bo preparashon por ta? Pa ku awor bo tin bai hunga beisbòl i kon bo ta bai kombiná e dosnan aki, e liga profeshonal ku ta bai hunga na Illinois segun mi, anto bo karera komo studiante atleta? Oña, e preparashonnan awor aki ora mi bai Kòrsou den desèmber, lokal ku mi ta bai focus riba dje ta hopi e parti di beisbòl. Mi ta train ku Carlton Daal, un coach hopi e ta manera inspire mi hopi. Anto e parti di kombiná e dos deportenan ku otro, esei ta bai bira un tiki difísil. Anto ainda nos ta pensando dor ku nan a kambia e season pa augustus, anto college ta kuminsá den augustus. Anto ami ta pensando ku mi lo bai yega un D1 school, ke men si e D1 school ta permití mi pa mi por hunga beisbòl pa un tiki tempu, anto despues sigui ku nan, esei lo ta master. Sí. Pasobra esei esei ta algu ku laga nos bisa bo ta konosí p'e, esun ku no konosé Taima, Taima no ta un Bon softbolista y beisbolista. So, Taima ta un tremendo atleta. So, Taima tabata den seleccion di atletismo, den seleccion di futbol. Caminda mi ta corda mi colega aki na Extra, Rutsel Lamuna a bisa mi na multiple bia, si Taima lo a bin mas trempan den atletismo, Taima lo a sigui gana, lo a impresiona ainda. Pasobra asina mes den e tiki rundanan cu bo a train atletismo, Bo impreshoná hopi. Nan ta nan ta tin pensa ku si bo bin firma Stream lo basta gana medaya. Kon kiko kiko ta push Taima pa pa asina pa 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 por ta asina bon den tantu deporte? Ta algu ku bo gusta, algu ku gedurende tijd ku bo a bai hasi un deporte bo a bai atraé na otro. Kon Taima a bini pa desaroyá su mes anto no djis partisipá pero riba nivel altu den kada un di e deportenan ku bo ta praktiká? Bon ya, pa mi mes mi ta sinti manera ora mi buta un logro mi dilanti mi ke bai p'e fully, anto ora mi achieve mi ta buska algu otro pa mi por bai, anto haciendo diferente deporte anto kai den seleccion di diferente deporte ta ta algu ku mi gusta hasi. E ta e ta ègt push mi pa mi por sigui bai dilanti i achieve mas goals pasobra mi no ke gusta para un kaminda i bisa ya mi ke gewoon mani challenge mi mes pa mas kos. Awor papiando di bo karera komo studiante atleta, bo a kambia di skol, kon ta bayendo, kon ta bayendo pa e preparashonnan pa e temporada tambe, anto obiamente ku bo parti akademiko tambe kon ta kon ta kanando ku tur esakinan? Sí, e skol nobo ku mi ta bai yendo awor aki ta Florida Southwestern State College. E ta keda den Fort Myers i e fall season ku mi tabata tin aki tabata algu nobo pa mi dor ku mi tabatin new teammates i new coaches. Pero mi a ahusta hopi lié i nan tambe a tuma mi brasa abrí. Te ku awor ki nos a stòp ku training, awor ki ta bai tin Thanksgiving break i despues pa Christmas break. Anto pa next year mi ta kere nos ta nos ta hopi bon pará awor aki. I e parti di skol tambe mi grades no ta hopi bon. Souiso mi ta wak pa skol ta promé, dus mi ta buta hopi focus riba esaki. Ta ima mi ke puntra bo esaki, manera bo di bo ta na un skol nobo, otro aña bo ta aspirá pa yega un Division One school, anto eventualmente ku poder di Dios bo kaba bo estudio ku éksito, si e liga di beisbòl profeshonal di dama sigui krese, anto kiko lo bo, si bo tine pa pa skohe, kiko lo bo skohe p'e? Pa hunga Por ta e softball riba un di e liganan profesional cu tin por ta na Merca, hasta na Mexico a desaroya, of ta ima loke hunga baseball liga riba e nivel profesional di dama, of te hasta ta ima lo bisa esaki ta pasa, mi ta wak un manera pa combina nan dos. Sí, esei esei nos ta purbando di hasi wak si nos por kombiná tur dos. E ta algu moeilijk pa mi por kies entre beisbòl ku sòftbòl, pero pa ami i pa mi ta kere hopi hende nan ta pensa skol ta promé, ke men pa mi por kaba mi college via di sòftbòl lo ta algu hopi bon. Awor Taima, pa binti 26 nos sa ku bo tin awoki e liga profeshonal pa bai enfoká riba dje, pero obviamente Taima ta forma parti di selekshon di Reino tambe. Kiko tin den plan pa Taima pa ku selekshon di Reino? Otro aña den yüni nos ta para pa partisipá na un World Cup di softball. Nos no sa den kua pool nos ta ainda, pero e ta pone pa otro aña yüni nos tin un challenge pa bai un otro. Wow, hopi hopi kos ta hima anto. Esaki ta hopi great. Kon bo ta kombiná tur e konan aki paso Ora bo ta studiante atleta anto bo ta participando di ba seleccionnan manera un seleccion reino aspirando pa un e liga profesional tambe otro aña cu poder di Dios. Tempo ta cortico bo mester haci bon uso di lasto minuut cu bo tin den un dia no? Si ta Con e dia correcto. di Taima ta bay? Con e dia bo a bisa bo a lanta meinta con Taima ta hinca su dia di otro? Bon, un dia manera ku nos tin training ku tur eseinan, delante mainta nos tin gym pa seis ora i trinta pa shete ora i trinta. Nos ta bai bai kamber, bo ta kambia, baña, kaba bo ta bai bo klasnan te por ta dies ora asina. Anto despues bo ta keda riba vèlt i nos tin individuals tambe, ke men abo ku coach so ta bati ku otro. Anto despues di esei, manera Jesus horna ei, bo ta haña un break, bo ta bai come, lunch break, i despues bo tin, bon ya, bo por spend bo time na hasi homework tambe despues, of bo por hasi algo diferente. Ami, mi ta hasi homework manera un ora tur dia, anto despues mi ta bai recovery room kaminda bo ta haña tratamentu pa bo por perform mas mihó i despues di esei bo por òf ami mi ta bai cage atrobe anto dor ku mi a train softball henter dia mi ta hasi baseball un tiki tambe. Wow. Bo laatste minuut bo ta hasi bon uso di dje. Taima, mi ta desea bo tur klos bon, lokual semper a impresiona mi di bo e manera kon bo ta, kon disiplina bo ta na primer lugar pa bo skol, pero pa bo deportenan tambe. Tin bia nos ta sobrestima esei kon importante tanto bo a describi e hopi bon kon bo ta prepara, prepara pa hasi deporte riba nivel. Kisas ta un arte ku nos a lubida riba dje ku eigenlijk bo mester hasi tambe. Los fe hasi bo skol riba nivel, si bo ke hasi un deporte bo mester por hinka tempu den dje prepara. Esei semper ta algu ku a hala mi atenshon kon abo ta enfoka riba hasi train duru anto pa prepara bo mes pa hasi e deporte riba un nivel alto. Korekto. Danki. Bo mes sa tur kos bon, sigui sigui impreshoná, sigui marka historia, anto nos ta keda den kontakto ku bo, anto obviamente pa wardando e ora yega ku bo por hasi bo debut ku poder di Dios den e liga profeshonal di beisbòl di dama. Hopi danki p'e interview, Carl. Si, di nada, na bordo semper. Esei tabata Taima Maximiliana, e promé dama yu di Kòrsou ku ta bai partisipá den Liga Profeshonal di Beisbòl di Dama, manera mes a bisa bo kuminsando otro aña ougùstùs. Pero ban pa un break, ora nos ta bèk, nos ta bai tira un bista riba nos selekshon. Nos selekshon atrobe nos ta bai tira un bista paso kuater di nos futbolistanan ta den ekipo ideal di e klasifikashon pa mundial di e zona di Concacaf. Den e kaso aki, ban un bes un break, anto nos ta bek un bes aki ku mas pa bo. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bo sa cuanto kilometer m'a core pa mi registra mi mes? Por fabor, inscribi mi na mi cas awor no, por fabor. Lag'é inscribi na mi cas awor no, no haci cos di mal ehempel. Ami mes no por inscribi bo na mi cas awor. Abo mes tin cu registra na micasawor punto com y completa e formulario masha facil. I nos ta bek den kayente di wega. Laga nos ban awor pa nos selekshon. Nos selekshon nashonal a a obviamente klasifiká pa mundial, pero nos a klasifiká pa mundial i nos a sigui hala atenshon pa loke nos hungadónan a desplegá durante klasifikashon pa mundial. E plataforma di SofaScore, esnan ku ta sigui futbòl sa, ta un plataforma kaminda bo por haña resultado, informashon i alabes tambe Statistik di tur wega i tambe eventonan pa loke ta trata futbòl i tambe otro deporte. Anto den e kaso aki nan a kompilá a base di e statistik ku nan a pone den henter e klasifikashon pa mundial di e zona di Concacaf, nan a traha un ekipo ideal pa loke ta trata e zona di Concacaf su klasifikashon pa mundial. I den dje Tin nada mas i nada menos ku kuater futbolista di selekshon di Kòrsou. E riba den ekipo ideal bo ta haña e den e tim di e tim aki bo ta haña Eloy Room den gol. Bo tin tambe den e kaso aki rumannan Bacuna, Juninho i Leandro Bacuna. I tambe bo tin Kenchi Goree, atakante di selekshon di Kòrsou. Kada un di nan tabata tin un tremendo klasifikashon pa mundial. Den kaso di Eloy Room, Eloy Room ta tin seis clean sheet. Clean sheet, clean sheet pa esun ku no sa ta e weganan ku bo no a permití gol. Den dies wega ku Kòrsou a disputá den e klasifikashon pa mundial, e tabata tin seis clean sheet, ken seis wega sin permití gol. El a permití apenas sinku gol den e dies partidonan aki. Esaki obviamente tin di haber ku e aktuashon di Eloy, pero tambe su defensa. I pa e motibu aki Eloy ta den e ekipo ideal di e di pa SofaScore, pa SofaScore di e zona di Concacaf. Anto bo tin rumannan Bacuna, tur dos importante. Kaminda bo ta tin Juninho ku tres gol, anto bo ta tin Leandro ku un gol i tambe tres pase di gol. Tur dos importante den kurason di e volante di Kòrsou pa Kòrsou por a logra e hazaña di klasifiká pa Mundial. I Kenchi Gorré, Kenchi Gorré e atakante di selekshon di Kòrsou. Kenchi tabata tin tres gol, tres pase di gol. Nos tur ta kòrda Kenchi ku a anotá golnan aki na Kòrsou den weganan konsekutivo kontra Jamaica i Trinidad and Tobago. Anto e tabata sigur den e parti final di e klasifikashon pa Mundial aki sumamente importante pa selekshon di Kòrsou i nan kuater asina ta den e ekipo ideal di e klasifikashon pa mundial di e zona di Concacaf. Ken kuater hungadó, Kòrsou ta e pais ku mas hungadó den ekipo ideal aki di SofaScore. Papiando di Kenchi, Kenchi tabata tin un entrevista na ku e retnan sosial di su ekipo Maccabi Haifa kaminda el a papia sumamente bon di eksperensia, eksperensia ku nan tabata tin komo selekshon. Anto el a papia meskos ku otro hungadónan tambe di selekshon riba kon nan a hasi e hazaña aki di klasifiká mundial. Kenji riba tur plataforma a papia riba kon grandi ku a kitá pa nan i kon importante inter nan ku nan hermandat i sigur na promé lugá Dios tabata ta pa guia nan na logra e hazaña aki di klasifiká pa mundial. Promé ku nos finalisá e pida aki ta bon pa bisa tambe un danki tambe pa e tremendo palabranan di Federashon di Futbòl Haitiano ku a nan a emití un komunikado ku mi nan ta yama Kòrsou danki Pa tur lokual Kòrsou a nifiká pa nan den nan klasifikashon pa mundial, Kòrsou tabata importante dikon mirando ku Haiti no por a efektuá su wega na kas pa e situashon tenso ku tin na e momentonan aki na Haiti. Haiti awor a pidi yudansa, Kòrsou a saka man i a i basikamente Kòrsou tabata nan kas pa klasifikashon pa mundial. Haiti a hunga su weganan komo anfitrion aki na Kòrsou den e Kueba di Pantera Negra, Stadio Ergilio Hato. I nan ta ta sumamente agradesido i finalmente aki na e Cueva di Pantera Negra nan a selebrá nan klasifikashon pa Mundial i huntu ku Kòrsou nan tambe lo tei den Mundial 2026. Awor permití nos un break, ora nos ta bèk nos ta bai tira un bista riba e mundu di NFL kaminda tin hopi kos interesante tumando lugá. Wak un break kòrtiku i djis nos ta bèk. Bida ta move lié. i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe, tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bo sa kuantu kilometer m'a kore pa mi registrá mi mes? Por fabor, inskribí mi na mi kas awor, no, por fabor. Lag'é inskribí na mi kas awor, no, no hasi kos di mal ehèmpel. Ami mes no por inskribí bo na mi kas awor. Abo mes tin ku registrá na mikasawor punto com i kompletá e formulario masha fásil. Sanders, un di e hungadónan ku tabata tin hopi krítika rond di dje, rondó di dje. Nos tur sa e saga ku ta tin durante su su draft. El a kai te abou den e draft. El a logra su promé viktoria den NFL. Anto bo tin tambe basta kos pa kombersá kuné. I nos ta bai kombersá awe ku nos insider di NFL, Terence Corasol, riba e e mundu di NFL, kon kos ta pintando. Ban kuminsá, Terence, felis dia, kon kos ta? Nos wak aki, nos tin audio di Terence, nos wak aki, nos ta hañando su audio, wak promé ku nos ta logra haña su audio. Ba wak atrobe, nos ta purbando, nos ta manera mi saba, nos ta papia di NFL ku Terence awor. Ba wak awor. Terence, awor si bo den? Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi, Tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin limite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. Bo sa kuantu kilometer m'a kore pa mi registrá mi mes? Por fabor, inskribí mi na mi kas awor, no, por fabor. Lag'é inskribí na mi kas awor, no, no hasi kos di mal ehèmpel. Ami mes no por inskribí bo na mi kas awor. Abo mes tin ku registrá na mikasawor punto com i kompletá e formulario masha fásil. Awor si nos tin konekshon ku Terrence. Terrence, kon bo sta? M'a kambia di computer m'a bai telefon wak ku esei esei ta sali mihó. Si, awor si nos ta tende bo zuiver. Kon nos ta? Ban kuminsá mesora ku un di e ta e ta yama su mes un di hendenan mas odiá, mas kritiká di NFL e temporada aki, Shedeur Sanders. El a gana ku Browns. Pa abo el a silensiá krítikonan ku e aktuashon ku e tabata tin den wikènt ei òf ainda e tin mas, e tin ku mustra ainda mas pa demostrá ku e bèrdat e meresé ta den NFL? Bo sa? Wak, NFL souiso, pero deporte en general bo sa ku Tin bia, tin bia tin, tin, bo tin anochinan di bon, ke men por sali bo di bon. Nos tin hopi deportista den historia ku ta tin un òf mas anochinan bon, pero hopi kòrtiku. Ke men eigenlijk pa mi bisa ku el a silensiá e, bo sa kon, e, e, e hatersnan, tin ku laga tempu pasa. Pero un kos sí mi por bisa bo ta ku, E e e como ta bisa e e e swag manera nan ta bisa den NFL nan ta usa e palabra hopi e swag ke longa kuné e e konfiansa ke ta tin riba vèlt e ta parse mi atrobe NFL tur kos por kambia di un dia pa otro esei bo tambe sa kal pero el a parse mi un quarterback ku ku ta ku ta pertenesé na e liga el a parse mi un quarterback ku ta pertenesé na e liga mi a mira kosnan manera ora e ta boy pressure ku e no tin miedu di di tene bala nèt por ta mei sekònde mas òf un sekònde mas i tuma tòg un desishon mihó anto òf òf kita hende fe su kurpa. Pa por ta asina anto ku nan bo debe siña den tempu si tin bia bo tin ku tir'é afó pa pa bo salba tòg un hugada keseinan. Pero el a mustra mi en ieder geval pa un quarterback yòn ku i di tur e kosnan ku nan a papia di dje i i i nos tur sa yui ken e ta di Dion anto ku tur e preshon ke tin riba dje el a el a mustra mi tòg di di por ku e preshon pasobra hopi hende ta kai bou di e preshon ei anto si a mustra mi di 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 por deal ku e preshon. Awor na ya nan anunsi'é pa e ultimo Pa e siguiente siman e tambe ta e e te atrobe komo starting quarterback. Kiko bo ta verwagt di mira di dje pa e solidifiká su posishon komo e starting quarterback? No pa final di temporada aki so, kisas habri e porta ku Browns, aunke ku nan ta un di e organisashonnan di NFL ku vários problema, pero ban papia awor aki sea ku Browns por pensa pa eventualmente hasi Shedeur un starting quarterback próksimo temporada. Ta bisa kaba, mi ta kòrda kuando un siman pasá ku oye mi Dylan Gabriel e quarterback promé kuné ku tabata hungando, el a bisa ku e ta su quarterback numero uno, e ta su starting quarterback, anto Ya, hopi bia den NFL ora nan bisa esei, ta esei ta sosodé te na ora ku nan bisa e siguiente quarterback ta bira e quarterback numero uno. Anto esei e coach no a bisa ainda ku laga nos bisa di awoki padilanti Shedeur ta bira nos quarterback numero uno. Dus eigenlijk esaki por ta ta su ultimo wega boso bo mester sa coachnan den NFL y den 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 sport en general tin nan tin hopi mi ke yama e ego pero nan ta gusta bo sa nan bisa un cos y para trae nan palabra kesey nan dus lo mi verwacht Gabriel bin bek pero kiko Shedeur mester haci wak ami ta bisa bo flat e no mester bay hunga hero ball e no mester bay hunga pa mustra cu te ta esun. M'a mira, wanneer mi staba hoy, m'a mira talento den Shedeur, m'a mira cu e por un e league. E tin cu gewoon haci loke e tin cu haci, anto su tempo mes ta yega. Mi ta echt kere pasobra e tin e talento, e tin e talento, e ta yu di ken e ta, ke e sa kico tur ta bay verwacht den futuro. Dus ami ta kere Shedeur lo bay banki. Pero e lo bin bek, anto di loke mi a mira atrobe ta un schatting mi ta haci, den NFL por sucede tur cos, pero di loke mi a mira e tin e talento, e tin tur cu nan ponga den NFL, pero le bay banki, pero bay banki pa bin bek. Anto gewoon haci loke e tin cu haci, hunga su wega, no bay purba show off, paso coachnan bo no ta bay impresiona nan door di show off ke men haci loke bo tin cu haci anto siguiente cu tempo cu tempo mi ta kere e ta bay en su lugar paso mi ta kere mi loke mi a mira e ta miho cu Gabriel pero ya esey trobe ta nos dira nos ta drentando la man un day pero ya esey ta un opinion di mi sè. Bon, awor wak keda ke e pensamiento y nos ta bay wak un break cortico cortico anto ora nos ta bek nos ta bay papia un rato riba Patriots, ku Patriots en berdad a yega pega. Un break cortico djis nos ta bek. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigidaire, Cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. Bo sa cuanto kilometer m'a core pa mi registra mi mes? Por fabor, inscribi mi na mi cas awor, no, por fabor. Lag'é inscribi na mi cas awor, no, no haci cos di mal ehempel. Ami mes no por inscribi bo na mi cas awor. Abo mes tin cu registra na micasawor punto com y completa e formulario masha facil. Y nos ta bek den e programa nos tin Terence pa nos sigui papia cune. Mesora mi ta mand'e cu esaki. Terence, Patriots ta a yega pa keda ku May komo nan starting quarterback? Patriots, bon pregunta, bon pregunta Carl. Ok, e ta un pregunta hopi dificil pasobra Patriots mi ta kere nan team mes falta falta ainda pa ta un team champion. Nan ta hopi bon bezig, nan tin un par di gai yong bon bezig, pero nan tin mes mi ta kere falta. Mi ta kere nan ta bai yega leu, nan ta scope leu, pero ora momento di berdad yega, nan ta bai, nan ta bai ta falta algo. Pero nan quarterback, anto ta ey mi ta kere para ketu cu bo Carl, Drake Maye, e gai ey mi ta mir'é the next big thing. Anto riba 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 men pia mi ke si abo e pregunta Carl. Bo ta kere Drake Maye ta e next Tom Brady? Wa ami bisa bo wa ami ta sigui Patriots mi ta mane fanatico di Patriots pa motibu Tom Brady mes. Wak e cos ei ta hopi prematuro ainda den e sentido e pressure situation nan cu Brady tabata den from the get go Fin tempu el a remplasá Drew Bledsoe, nos tur ta kòrda. Anto despues Super Bowl trai Super Bowl, wega grandi trai wega grandi. Mi ta kere ta prematuro, pero un kos si, Patriots haña nan franchise quarterback, esei si sin mas. Nan siguiente franchise quarterback ta Maine. Paso den e kaso aki nan a purba, ta tin un par intento promé gedurende e tempu ku manera mi ta yama e goat a bai, nan ta tin un gap, anto nan a purba, kosnan no a pega, nan a purba ku veterania, nan a purba via draft, pero awor ki mi ta kere no tin niun duda Maine ta e quarterback pa futuro, e franchise quarterback. Pero Pa kompar'é ku Brady mi ta ña hopi prematuro. Brady, a ku abo drenta den mesun kombersashon ku Brady, por ta na final di temporada di ora nos por kuminsá inke bo mester kue un Super Bowl, ami no, un ta muchu tin, mi kere bo mester kuminsá kue dos Super Bowl di ora nos por kuminsá na habri kombersashon di di Tom Brady komparando ku kualke otro quarterback. Ku tur respèt tin par di bon quarterback pero May tambe ta hopi bon. Pero ora bo kue dos Super Bowl ora nos por hinka bo, nos por start e kombersashon di Tom Brady komparando bo ku e goat di tur goat di NFL. Pero bo sa, bo sa dikon mi ta bisa bo asina Carl? Paso ora bo wak Drake May hunga, Drake May e tin e tin mihó brasa? No. E tin mihó E te mihó pia? No. E te mihó. Anto ora mi pensa tur ku nan a laga mi kòrda presis riba Tom Brady paso e no tin nada mihó pero e ta pone tur kos ku mester sosodé, sosodé. E gai aki si no ta p'e Patriots ta leu for di nan. Patriots no tin un running game na drechi. Patriots no tin wide receivernan desente. Nan tin Diggs pero Diggs ta wou Diggs a kuminsá hunga último simannan. Dus e gai aki, mi ta bisa bo 70%, 80% di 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 motibu di ku ta e gai tin Patriots kaminda Patriots ta. No, sin mas. Um, atrobe me ku Awor mi Shadur komprende, ku wara por Ted, awor mi kambia, komprende unda bo ta pero bo mi ta ta bai. mira Bo ke kon? men bo ke men sek um na su karakteristikanan di wega, no sek um Su proyeccion, bo ta papiando, p'e su caracteristica di wega, y nan mi pone abo razon berdad. Juist, paso, Y nan juist, si. paso an proyeccion, ya, den e koe e no ta sinta na boso NFL ta un team game, pero Juist. juist, den, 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 laga nos bisa, a ni, ni sikiera playing style con ke ta hunga ke parse Tom Brady, no, pero e tin cierto con nan, y vooral su mental game, vooral ta laga mi corda hopi riba Tom Brady, anto mi ta bisa, New England manera e Spurs di NBA, dus di NFL ora ei, ku semper nan ta haya nan ku e draft, e draft pick oportuno pa nan keda kompetí. Pero, pero ta bon si pa tene nan na kuenta i awoki i pa den futuro, pasobra mi ta kere nan lo ta bai tei pa keda anto pa hopi tempu. Ban prome ku nos sera pa dos topiko anto mi ta nabia sa mi lie lie pa bo nami nan anto bo ta bisa mi ku ta klop lokual mi ta bisa of no ta klop. Dallas Cowboys un team peligroso si nan logra yega playoff anto Kansas City Chiefs por yega leu atrobe den playoff? Dallas Cowboys bon Nan a gana un bon laatste week ei, e Hopi weekend bon. ku a pasa aki kontra, laga nos pa ami e favorito atrobe pa Super Bowl aña aki kual ta Eagles. Nan a bin djatras perdiendo pa 21, pero kal mi ta bisa bo sinceramente Dak Prescott ta den un di su mihó temporadanan. E gainan aki nan no tin un defensa konsistente pa nan keda den wega semper i gana e weganan. Nan ta tin un bon guy, nan ta tin Micah Parsons, nan a trate. Ke men, mi no ta mira nan un team completo pa keda mantene. E loke ku nan hasi kontra Eagles aki, mi ta mira, mi ta mira ta kos ku por sosode den NFL, ta kos ku por sosode, pero mi no ta mira el e manera ta un kos ku nan lo por bou op riba dje. Esei pa loke ta trata Cowboys, anto pa loke ta trata Chiefs, eigenlijk un tiki mesun cancion. Chiefs, den e caso aki nan ta campeon si, nan ta team campeon, nan tin hopi guy campeon den nan, Patrick Mahomes nos tur sa e miho quarterback djawoki posiblemente di historia, pero fei aña pasa, fei na e derota den Super Bowl contra di di Eagles, ya einan bo ta mira caba cu. Nan no ta e team mas di e 2 añanan promé ku hasta un ano malu nan por gana bo. Nan a gana e wega laatste kontra Colts, pero Indianapolis Colts mes nan a kuminsá bon, pero nan tambe no ta manera un team asina solid ku bo ta bisa e e win ei riba Colts ta un win solid, anto ku bo ta bisa nan por sigui bou ap riba dje. Chiefs no tin running game, Chiefs ta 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 depende kompletamente riba Mahomes. Dus, anto na dado momento den NFL nan ta figure bo out, nan ta figure bo out. Si bo no tin otro hendenan pa make plays, nan ta figure bo out, anto esei na dado momento awor aki, pa falta di talento, helaas, Chiefs ta cayendo atras. Nan tin cu wak cu nan ta bay figure e problema aki out, pero e ta un gran problema, e ta un gran problema, pasobra talento ta dificil pa bo haña den NFL, talento ta dificil. Ta bo tin cu sea cay hopi abou pa bo haña via draft, pero esey mi no mira e pasa cu Chiefs, dus nos lo bay mira, nos lo bay mira. E caso di Chiefs ta hopi interesante, hopi interesante. Terrence, nos a keda te aki, hopi interesante, nos ta wak otro siman bo te atrobe, nos ta sigui papia riba, pasobra nos ta drentando den e e ruta di post temporada, e bataya pa puesto den den tanto NFC como AFC, anto topiconan manera bo a bisa awor y tin hopi cos pa sigui tira bista riba dje den mundo di NFL. Anto nos ta bisa ori danki atrobe pa bo tempo, anto nos lo keda den contacto. Ok, Carl, bo tambe, danki. Anto, no se papia otro un bia, pasobra tin asina tantu ku mi papia, e tempu tin keda kòrtiku. Bo mesa, danki. Esei tabata Terrence Corasol, nos a papia tiki di NFL, hopi kos interesante. Terrence ta tira un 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 kos ei, komparando mi sigur ku Tom Brady, mi ta hasiendo bon trabou. Interesante henter e parti aki, anto otro siman tambe nos ta wak Shedeur Sanders atrobe. Ma wak ke bo abri wowo di ekipo di Browns of posiblemente un ekipo ku pa otro aña lo por make un trade i kisas adkerí Shedeur Sanders. Tur esakinan por pasa, pero e tin ku presta, e tin ku desmostrá ku en bèrdat lokual a pasa wikènt e por ripitié, krea konsistensia. Esaki tabata tur kos ku nos ta tin pa abawe den Kayente di Wega. Spera ku bo a gosta di e programa. Pa mi e ora nos ta bisa e ora te mañan ku poder di Dios.